Jumpa lagi guys. Di video kali ini saya mau makan Indomie goreng ya guys. Nih, Indomie goreng 2 bungkus. Saya pakai sarden 1 kaleng, pakai timun sama ini nih kerupuk, tidak lupa cabai rawitnya, pakai jeruk juga ya guys ya. Sebelum makan mari berdoa dulu. Allah, yang belum makan yuk kita makan sama-sama ya guys ya. Bismillah. Ini kuahnya kering tuh. Nikmat. Perasin jeruk dulu biar tambah nampol. Oke guys, kita melanjut makan. Bismillahirrahmanirrahim. Enak banget. Ini enak banget loh guys, cobain deh di rumah buat kayak gini.
Minum dulu.
Pedas gila. Aduh, ngos-ngosan. Nangis. Aduh. Nangis. Udah.